Okay, we start from section 4, page 4, 4-4, 4-1. Okay, in this section, we are now going to build a task list. So you will enter task names, durations, and dates. And we'll create milestones, summary tasks, and we will link them. And we will convert those task types and we will enter some notes and hyperlinks. Okay. First thing we should know is about tasks. Tasks is an activity. I already explained that in the PMBOK, project management body of knowledge, they use the term activity. But in this software, they are using term tasks, but they are the same thing. Okay. And this is the basic building block for any project plan. And tasks also has some other information like dependencies, durations, and resource requirements. And basically, there are 3 types here. Summary tasks. I don't know why this. Summary tasks, subtasks, and milestones. So there are 3 types of tasks here. And those set of tasks should describe all the work you should done on the project. So you should include 100% of all the work. You should put it in on this task list. Okay. You wanna? You need to projectมาจากตัวพึ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารโครงการนั้นเป็นตัวที่จะเล่าเรื่องของการสร้างและบริหารทัสก์นะครับทัสก์มาจาก activity อยู่ในโครงการนั้นตัวนี้มันก็จะมีวิธีการเกี่ยวข้องกับทัสก์เช่นว่ามีตัวที่ว่าขึ้นกับนอกประเทศการมีเล่นมันต้องมีอย่างใดนะระยะเวลาที่ปฏิบัติทัสก์นี่มันเช่นเป็นไรเราแล้วก็มีความเป็นอื่นๆเนาะที่ว่าเกี่ยวข้องกับที่ให้ทัสก์นั้นเกิดขึ้นดำเนินได้ Okay, so now we are going to create a new plan. You are going to open this file. Somehow this one doesn't work now. Oh. You open this file, and you are going to enter the tasks. นี่นะเปิดโปรแกรม Microsoft Project เนาะแล้วก็เปิดไปไฟล์ที่ชื่อว่า04 Pro Task นั่นเนาะเปิดไฟล์ที่ขึ้นมาเปิดไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะ Access ไฟล์นะ Okay,
You go to exercise files and open number 404 simple tasks file. And you start enter those task names like assign team members. Marketing. Okay, so everybody finished to enter? You should do it, okay? Is it? I'm gonna check. Because you have to follow, otherwise you cannot learn. เราเก็บถามเพื่อนมาเพราะเขาไม่ได้เข้าใจในเรื่องของใช้โปรแกรมแท้ๆแล้วมันเกิดอะไร You don't have to be exact. If you type wrong, that's okay. That's not important. But you have to create these 6 tasks. Okay. Typing error is okay, but you have to enter. Order method. Yes, order is so important, but spelling error is not important. เพราะใช้ดีทัชที่น้องมาว่าที่จะกลับนะครับที่จะเป็นตัวการนะครับว่าอย่างเรียกอย่างนี้นะและเมื่อกี้ถามว่าเรียงลำดับผมนี่สำคัญด้วยมันเป็นสำคัญนะเรา Okay, I'll move on. So after you enter those, what you see here is that when you enter those, this doesn't work. I don't know. Okay. Yesterday it worked perfect, but today somehow it doesn't work. Anyway, I'll try. When you enter those task names, their duration and dates stay empty because they are manually scheduled tasks. Manually scheduled task means this software, Microsoft project, does not automatically schedule those tasks. So it means this software is not using this portion here. So at the beginning, the default is manually scheduled tasks. So, but later we are going to change the task type to automatically scheduled types. At that point, this software will automatically schedule those tasks. But at the beginning, it doesn't. So it just put the text in this column. ตัวนี้เป็นการว่าทางสิงคโปร์ใช้ที่การเปิดตัวมันยังเป็นลายเพราะว่าตัวโปรแกรมมันยังไม่ได้เสร็จเวลาให้ว่ามันเริ่มมือใดเนาะหมายว่าเขาได้เสร็จแม่น้อยเสร็จเลยแต่ว่าหลังจากเขา
เฮ็ดต่อไปเราจะสามารถเฮ็ดเป็นออโต้ก็ได้เนาะ Okay, and now we are going to enter duration. Duration means how long that task is going to take. And we will enter 1 day for task 1. And you will enter text for task 2. You will enter two days for task 4. Okay. So let's do it. เฮ็ดไปพร้อมเลยก็ได้ครับว่าใส่วันจำนวนวันของกิจกรรมของทาสแต่ละอันนะครับมีคุณสมมือว่าอันนั้นวันที่ที่ So you enter in this column for task 1, 1 day, 1D. The D stands for day. And for task 2, you enter some text here. Let's say, check with marketing team for task 2. Okay. And for task 3, 4, you enter 2D. Okay. Tôi đi con tặng cả là đi cả tặng nó không là em kiểu ngoài thôi tôi khi nên xây nên đi nó còn duration đi của bạn đi tôi đi so kiểm và check with marketing team thang PC của đây so đi nó Okay. As you can see, for day, you can enter just D for short form. For minutes, you can enter M. For hour, you can enter H. For week, you can enter W. Month for MO stands for month. And each one has a value. For 1 day, it is an 8 hours per day. And 1 week means 40 hours. So if you, for example, if you enter 1 week, it means it is equal to 80 hours. Okay, so that's the short form of week, day, hour, and so on. duration นี่เขาใช้ตัวย่อเนาะเวลามันตีตัว f น้อยหมายก็เป็น minute h น้อยเป็น hours เนี่ยอัน w ก็หมายเป็น week แต่ละอันมันสามารถเป็นค่าเป็นชั่วโมงนี่ก็ได้เนาะ And also, if you go to this files options and schedule tab, here's a schedule tab, you can change those values for day, week, month. For example, if you want to change hours per week, currently default is 40 hours here. If we want to change that value to 50 hours, you can change in these options. Okay, that's where you can change the value set for day, week, and month. สำหรับการเปลี่ยนตัวนี้เป็นอัตโนมัติเนาะหมายความว่าอันดูว่านี่เขาเห็นมีคนเมนูตัวที่ว่าเปลี่ยนออปชั่นในเนาะของ Microsoft Project มันจะมีคนเซ็ตที่โซนอยู่หลังจากนี้นะว่าความหมายว่าตัวอย่างว่าเมื่อมีสมมุติเอาสามารถเปลี่ยนได้ขนาดเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนแบบดูว่านี่เนาะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งจริงๆก็ได้ใช่ไหมรวมแล้วเป็นสมมุติที่เนาะมันก็เอามาเปลี่ยนผ่าอะไรแล้วโอเป็นเปลี่ยนอยู่วันเป็นชาร์เป็นชาร์มันเอาตีกับไปยู่อย่างเลยแต่พอทีมันพอมาแล้วไปยู่แจ็คสโมงเนี่ยมาแปะ Okay, we will enter some, in this case, we will enter dates for start
For task 5, you enter 19th of January, and finish field, you enter 27th of January, and you enter in the start field some text. So, okay, for task 5, you and start date. You enter 19/1, and you finish 27/1. And then you enter some text for the start date. You're about 2 weeks before lunch. Can you zoom in? Okay. Actually, it is on the next page. You can see it on the next page. At this point, when you begin, some of tasks, you just do not have enough information about when it should or what is the task relations. So in this case, the PM is entering some text instead of relations or dates. But later, you can change those information as you get more information as the time progress. เรียนรู้ผู้ปฏิบัติในเรื่องเทศไม่ได้นำมาเขียนเป็นแบบคือตัวอย่างนี้ทุกคนแล้วเราสามารถมาเปลี่ยนลำดับได้แล้วมีการเรื่องเรียนไม่ได้ Okay, we just saw this. Now we are beginning to enter duration for each tasks. Then the question is, how do you estimate the duration for each activity? What we usually do is like this. Okay? You usually get some historical information, meaning if there is a similar project happened in the past, you look at those data. Okay? If there is a similar project already happened in the past, you get the data from the past and compare with your current plan. So you can use some of those information from the past project. Or you ask your staff who is going to do that activity. So ask his or her thought about the duration. How long is it going to take to finish that task? Maybe 1 week, maybe 2 weeks, and so on. So you talk to your team member about how long that task is going to take. Or you can ask some expert. If there is an expert in the field, you ask for advice. How long this task is going to be take. So you ask that expert for some advice. Or you can use some standard information. There may be some standard information. For example, well, for this kind of task, you should take at least this amount of duration, things like that. In different technology, there should be some standard information out there. So you can use those information also. Those kind of technique you can use to estimate duration. แล้วอันนี้เป็นการประเมินเวลาหรือกิจ
อใช้ง่ายอยู่แต่ว่าจิตใจเด้งอย่างนั้นทีนี้แต่ตอนนี้เพิ่นเล่าเรื่องว่าวิธีการประเมินมันมีอันนึงมันเป็นเรื่องจากประวัติที่เราเคยเห็นมาเราว่าเรียกที่คล้ายกันในเวลาตั้งไหนหรือว่าอันที่สองนั้นประเมินเลยผู้ที่ว่าเคยเห็นเรื่องนี้มาแล้วก็แนะนำมาเรามันโดนตั้งแต่บอกที่นั่นเลยว่าอันที่สามมันผู้เชี่ยวชาญเนาะเป็นที่ว่าเรียกนี่ควรจะเท่านั้นเท่านี้หรือว่าที่ซีเป็นตามสแตนดาร์ดมาตรฐานของเขาขององค์กรเขาใช่ไหมว่าเรียกแบบซีเป็นให้เวลาทำนี้ทำนั้น Okay, there is also a rule called 880 rule, and it rule says that the duration should be between 8 hours and 80 hours. 8 hours. I don't know why this thing. 8 hours and 80 hours, meaning 1 day or 10 working days. So it is talking about the size of activity. If you break down the activity should be size between 1 day and 10 days. If you break down tasks too small, like 2 hours, 3 hours, it is not feasible to manage those tasks effectively. So tasks should be at least 8 hours big, and tasks should be less than 80 hours, so you can manage those tasks effectively. กฎมาตรฐานของการกำหนดงานเรียกนี่มันจะการแบ่งเรียกประมาณมือหนึ่งระหว่างมือหนึ่งหา10 มื้อเรียกเนาะหรือว่า8 ชั่วโมงหา80 ชั่วโมงในระหว่างนี้ว่าเรียกเขาหลายว่าเราก็ต้องแบ่งให้มันเป็นหลายเรียกเอาเนาะถ้ามาเรียกมันน้อยกว่ามือเดียวใช่ไหมเขาก็ควรจะเป็นเรียกที่มันใหญ่กว่านั้นเนาะเพื่อให้มันอยู่ระหว่างนี้จะเหมาะสม Okay, milestone. I mentioned about milestone several times. Milestone is a significant event, and usually it is a zero duration, meaning it has no duration. It's just an event, and you cannot assign any resources in that task. So we are going to insert a milestone. You click task 3, and then you insert a milestone. Okay, let's do that. And in the tab, task tab, and in the insert, you have a milestone command here. So you click it. Now you can see a new line just created before that task. So you can enter in this case, planning complete. Here. You can see on the next page. Actually, in the same page. So you just add this line here. Planning complete. Okay. เป็นจะได้เห็นได้วันนั้นทางโบแต่วันผู้ใดที่มาทำเขาหน่อยตัวมาสเตอร์ที่จะมีเวลาเนาะ
milestone หมายความว่ามันตัวที่ว่าเขาสิมาว่าฮอดบ่นี้โปรเจกต์เขาแล้วแห่งที่นั่นแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแห่งได้เรียกบ่ได้เฮ็ดเรียกให้มันออกมาไว้ว่าแล้วเนาะ And also this milestone is indicated by a diamond shape on the right side. ครับได้เอฟไมโซนเข้าไปเรียบร้อยเวลาเขาไปอยู่ในแกนชาเขาจะเห็นอยู่ในหัวมันเป็นเคลื่อนไหว37กับถึงไดมอนด์ Cannot follow? Is it too fast? No, go back. ให้ Okay. เป็นอีกปันนึงเนาะให้เป็นเทปขึ้นปันนึง Milestone, you need to do with some color. I saw some people with some color. What the meaning for Color? the color on the diamond? You can put color on The the meaning of the color. meaning of the color. Well, there's no meaning. It just it is showing a diamond shape, meaning when you saw this diamond, you know it is a milestone, because anything else will be a bar, and it is a different shape, so you know this is a milestone. Is okay? เป็นยังไงเนาะคำว่าทัดตัวมีว่าเข้าใจแต่ถามได้เนาะถามไปตลอดเลยเนาะ Okay. Okay, next we are going to organize tasks into phase. So we are going to group. We are going to use a grouping. So we will use a group of closely. I don't know. Closely related tasks into a group. So we call it the higher task, sometimes call it phase, or you can say call it summary tasks. So once you group them, this is the summary tasks, and these are subtasks. So we call a higher level of tasks called summary tasks, and these are subtasks under this summary task. ที่นี่มันก็สามารถเขาสามารถที่จะกรุ๊ปหรือว่าเห็นหลายๆเวียกเอารวมเข้ากันเป็นเวียกใหญ่อันนึงนะครับที่ว่าแบบหรือว่าที่ว่าพี่เนี่ยจะเวียกใหญ่แต่เวียกน้อยหลายก็ได้เนาะแต่ว่าที่เป็นมุมแต่ละที่นี่มันคาดว่าเขามีหลายๆเวียกแล้วเวียกมันคล้ายกันหรือว่ามันสัมพันธ์กันพวกกันกันเขาสามารถเช็คให้มันเป็นรูปของคลาสได้เช่นเรื่องเราเฟสเนาะ Okay, to create a summary task, let's do select task 5 through 7, 5, 6, 7, and then we are going to click indent task button here. Okay, so when you do that, this task 5, 6, 7 will
will shift to the right. Task 5, 6, 7 will shift to the right, and this task 4 will be a summary task. Okay. ลองเหตุตามมันจะได้เนาะหมายความว่าเวลาเรายับรูปเข้ากันตัวทัชย่อยมันจะย่อหน้าเข้าเนาะจะย่อข้างโค้ง So select task 5, 6, 7, and you click this button. Okay. As you can see, these 3 tasks shift to the right, becoming a subtask of task 4. Is it okay? Everybody okay? ลองเป็นเลยลองเหตุตามนั่นเลยการสังเกตเห็นว่าเวลาเอาเหตุตัวนี้เป็นเลขน้อยผมตัวทั้งคืนนะตัวทั้งคืนมันจะมีเวลามาแบบปัจจุบันเลยนะครับเอาหลายเรียกมันต่อบนแผ่นใช้เวลา6 มื้อตัวอย่างอยู่ในที่โจม Okay, we will do some other way of entering summary tasks. So you select task 1 through 3, and you click summary button here. So let's do that. You click task 1, 2, 3. Then you click summary button here. You click this button. Then let me do that again. It should be something like this, I don't know. Anyway, so it shows these three tasks are under new row. So you enter this point. You enter here, planning phase, planning. Phase. So in this way, you can also create a summary task. You select task 1, 2, 3, and you click this button. So it'll create a new row, and this row is a summary task row. Okay. So you just add this line here for these 3 tasks. What we just did is we do the grouping. We do the grouping, and you put a summary task and make those tasks as a subtask. Now we are going to link those tasks. Link means the relations between 2 tasks. So we set those relationships by something like this. So we link those tasks. And it means the order, which task should do it first, and which task should be second. So this relationship will set the order of tasks. So
preceding tasks, we call it predecessor, and succeeding tasks, we call it successor. So this is a predecessor, and this is successor. And these relationships, we sometimes call it dependencies. อันนั้นตัวต่อมาเนาะตัวนี้เป็นการสร้างลิงก์กันระหว่างทาสที่เรามีหลายๆเป็นชาตินะอันนั้นตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ตัวละมาเข้ามาคือว่าตัวไหนเรียกไหนต้องเรียกก่อนเรียกไหนที่น้ำหนักเนาะตัวที่เรียกก่อนเนี่ยคือว่า predecessor ตัวที่เรียกน้ำหนักเป็น successor คือเวลาเราเรียนในเอกสารได้เห็นกันมาตัวเรียกก่อนมันจะมีสอนซีไปหาตัวเองOkay, there are four types of relations, and default relation is finish to finish, finish to start. So it means when this task is finished, then this successor task can start. So and next relation is start to start, means when this task starts, next task can start. And finish to finish means when this task finish, this task can finish. And start to finish means when this task start, this task can finish. So there are four types of relations. ความสัมพันธ์มันมีอยู่4แบบระหว่างมันลิงก์กันยังไงนะครับมีแบบที่1เรียกที่1แล้วก่อนเรียกที่2จะเริ่มได้นะครับหรือว่าตัวที่2นะคันเรียกที่1บ่เริ่มเรียกที่2เริ่มบ่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้แบบที่2แบบที่3นะคันเรียกที่1บ่แล้วเรียกที่2ก็บ่แล้วหรือว่าเรียกที่แบบที่4หมายความว่าไงคันเรียกที่2บ่แล้วเรียกที่1บ่ได้สตาร์ทเรา Okay, now we are going to create a link. So we select task 2 and 3, and we are going to click link tasks. Okay. So we select task 2 and 3, and you click this button. Now you can see there is a link between these two. So you can see there is a link. There's a link between task 2 and 3. เราเรียกว่าเอาทัสก์ตัวทัสก์2ทัสก์เนาะตัดในสไลด์แล้วก็ลองกดปุ่มนี้โดยเริ่มต้นมันจะเป็นแบบ start to finish link or finish to start Finish to start. Okay, I will just move on. Now we'll link some more tasks. We are going to link tasks 3 and 4. So in this case, we are using different approach. We select task 4. We go to task information dialog box, and we will use predecessor tab. So let's see. Okay. So you select task 4, and you
click this button, task information here. And it will show a task information dialog box. Okay. And there are many tabs here. But we are going to use predecessor tab. อันนี้เรียกแถบที่4ก่อนเนาะแค่นั้นเป็นกดปุ่ม information เนาะที่อยู่ไปทางนี้เป็นหัวมันเนี่ยนิดนึงแล้วจะเห็น pop up window ตัวนี้ขึ้นมานะครับกดไป predecessor tab ตัวแท็บที่2 Okay. So in predecessor tab, you select this cell, and there is a drop-down button here, and you select design and marketing material, which is task number 3. So you are saying my predecessor is task number 3. Okay, this is what you are setting here. Okay, and then what? And click OK. Now you can see. Now you can see this task 4 is linked to task 3. Okay. So this is the link that you just created. This link. Okay. Is it okay? Is it? If you have a problem, ask for help. You know, there are some assistants that they can help. Some will not follow. Not follow. Yeah. Who is not following? 5 minutes. Okay. I will break 5 minutes. Okay, 5 minutes break. You didn't link. Huh? You should help each other. If somebody is having a problem, you should help, or you should ask for help. Hmm? Sure. Okay. Because the tab. You predecessor. You cannot click because you select two. What step are you doing? So you are only one. So in this case, you select and then what happened? So you task information. Then you can obviously you can. So you need to select just one. No. I'm not going to finish this. Is it okay? If you
No, still not. Why not? เป็นยัง Let's see. So you should help. You know? Why not help? So you select task 2. Oh, what happened? Yes, also. Your grouping is not correct. Well, anyway, that's okay. You can follow from here, okay? No problem. Okay, I'll continue. We will do step 9 and 10, okay? Step 9 and 10. You select task 6, 7, 8, and you are going to click this button, okay? You select task 6, 7, 8, and click this button, okay? Okay, then these 3 tasks are เปิดก่อนก็ได้เนาะข้างล่างกันก็ครับ linked, okay? เลือกก่อนเลือกแถบที่6 7 8ทาง6 7 8แล้วกดปุ่มลิงก์ปุ่มน้อยๆอยู่ทางซ้ายปุ่มคือปุ่มโซ่ Okay, now step 11. Step 11. We are going to link two phases, 2 summary tasks. Task 1 and task 5. Task 1 and task 5 are summary tasks. And we are going to, you click here and hold that mouse and drag into here and then release your button. Okay. หลังจากเอาลิงก์ระหว่างทักต่างๆเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับลิงก์ระหว่างเฟซหรือว่าลิงก์ระหว่าง summary task วิธีการก็คือเพื่อว่าให้ไปเพิ่นอยู่บนเพื่อนเอาทั้งพวงนะเนาะแล้วเอาเมาส์ drag and drop ตัวทางฝ่ายของsummary task ที่1ลากไปใส่ตัว summary task ที่2ก่อน drag and drop ไปใส่กับเมาส์คลิกเซตsummary task ที่1ที่อยู่ตามเส้นสีดำนะเนาะเห็นว่าอยู่ในขวดลองลิงก์เลย Okay, so you select task 1 here. Select this bar and I don't know why it doesn't work. Somehow, okay. You just drag your mouse over to task 5 bar and you release it. Then there is a link between task 1 and task 5. Okay. Now number 13, and we will move on. In number 13, we are going to enter specific duration value. For task 3, we type 2 weeks. So you are going to enter this 2 weeks. When you enter it,
this bar becomes longer. That bar represents the duration of the task. So when you enter 2 weeks, it will represent 2 weeks. So for the task 3, you enter, for the duration, you enter 2 weeks. Okay. ตอนนี้สมมติว่าห้องเวลาของทางที่3ของเราที่ใช้เวลาอาทิตย์นะคือตัวอย่างว่าห้องละ2 อาทิตย์เอามาเปลี่ยนตัวหนังสือเป็น2 วิคเนาะมันจะแค่ออโต้ขยายอยู่ในห้องบนขวดยาวไปเอง But when you do that, this task 3, the milestone stays there, even though the task 3 and task 4 are linked. So to reflect that, you are going to select task 4 and click respect link. So let's do that. You select task 4. And there is a respect link here. You click this respect link. Now this milestone moves to the right to respect this link. So this milestone is now occurring after this task finishes. วันนี้ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเวลาแบบนั้นไมล์สโตนมันโซ่ก็ถึงเราเนี่ยนะเก่าอยู่บางทีเก่าอยู่วันนี้เอาที่ย้ายไมล์สโตนไปอยู่บนที่ว่าเรียกกันเป็นมันใช้เวลาแล้วไปเรียกแถวไมล์สโตนแล้วกดปุ่ม respect link มันจะย้ายไปตามเวลา Okay. As you can see, using manual schedule is not convenient because we are not using the function of auto-scheduling function of Microsoft project. So what you usually do in creating a new plan is you start with a manual scheduling, but after you capture those initial information, you convert those tasks to auto-schedule tasks so that this software can automatically schedule based on the links. Okay. จะเห็นว่าเขาเห็นมาเป็นแบบแมนนวลจะว่ามาก่อนนะครับเพราะว่าเขาต้องไปตั้งจริงๆเปลี่ยนแต่ว่าโปรแกรมนี้มันจะมีอันช่วยให้เขาเห็นเป็นออโต้ได้ครับก็จะเห็นเขาวางแผนง่ายขึ้นนะครับ So in this column, it says task mode, and it shows different icon here. If icon look like this, it is a manual task. If icon is like this, it is a auto schedule task. So we are going to change that. I'm going. อยู่ข้างหน้าทักมันจะมีแบบคือคล้ายๆปักบุตรที่เราเป็นแมนนวลทักเดี๋ยวถ้าเป็นสีฟ้าๆของที่เรียบแล้วออโต้ทักแล้วเราจะเปลี่ยนตรงนี้ออโต้ So now you select task 2 and 4, and then you click auto schedule here. Let's see. You select task 2, 3, 4, and you click task. This button here, auto schedule. Now you can see this icon is changed to auto schedule icon.
And you can also select here, and you can change this mode to auto here also. So you can do it here, or you can do it by clicking this button. Okay, either way. สามารถเลือกระดับกดปุ่มออโต้เกี่ยวดูเลยว่าที่ไปเลือกแต่ละอันเราคือการโชว์อยู่เราเปลี่ยนเป็นออโต้ก็ได้สองที And on the next page, you can also select task 7 and 8, and you can click this button again. So now every task is converted to auto schedule type of tasks. Okay, now every tasks are in auto mode, okay. Auto schedule mode. If you cannot follow, you should ask. Okay. Now we are going to switch the mode. Switching the mode means that if you're going to add a new task, is it going to be a manual task or automatic task? So you set the default for the new task. So to change that, you click mode auto schedule. So in that task. ตัวนี้มันหมายความว่าเวลาเราที่เพิ่มทัสใหม่แบบนี้เวลาเราจะให้มันเป็นออโต้เลยอะไรจริง Click mode, and you click this auto schedule here. You click auto schedule. Now, if you create a new task, that task will be auto schedule type of tasks. If you want to, up to now, if you create a new task, it'll be a manually scheduled task type. But if once you change this mode to auto schedule, now if you create a new task, then the task type will be auto schedule type. Or you can change that here also. They are same thing. So you are manual, auto. เปลี่ยนอยู่ทั้งเรื่องอะไรทั้งรูปอะไรเนาะเขาทำให้ทุกวันเดี๋ยวนี้เขาอยู่โหมดแต่เขาก็อยู่สเตตัสบ้านทั้งรูปก็ได้เห็นได้ไหม For example, if I enter something here, you can see this is an auto schedule, not a manual schedule. The icon says that this is an auto schedule. Okay, step number 8. We are going to add one more task below task 8, and type task name and enter. And then we select task 8 and 9, and we are going to link them. Okay. So
you are going to enter here, lunch, social media program. And you select 8 and 9 and click link. Pass ต่อไปนะที่มันจะเป็นออโต้สตูดิโอเลยและลิงก์ระหว่าง pass ไปกับตัวของแอปเข้าลิงก์เอาวันนี้มาเพื่อจะลิงก์กัน Okay. Okay. Okay, we just finished step 10. We finished this 10 here. This is we just link task 8 and 9. I mean, yes, 8 and 9. Okay, we just finished linking the tasks. Okay. Linking task is very, very important in Microsoft project. If you cannot link tasks, you cannot use this software. You should be feel very easy to link, unlink, and grouping. So this is a very, very basic function of this software. If you cannot link tasks, you cannot use this software. Okay. การลิงก์เป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเราวิธีลิงก์เนี่ยง่ายๆที่ใช้ก็เกิดขึ้น Okay, now we are going to move on to the different topic. We are going to check the duration of the whole project. There are several different ways of checking the whole duration of the project. You can check in timeline view, or you can check by project summary task, or you can check by project information dialog box. And this is the timeline view. And in the timeline view, there is a start date and end date. So where is timeline here? This on the top, you can see a bar here. This is a timeline view. Okay, you can see this is a start date, and there is an end date. So you can see when this plan is going to start and when this plan is going to finish. นี่เป็นไทม์ไลน์เราจะเห็นวิธีการของแฟรนไชส์เราจะเห็นมันจะมีวันที่ start ของโปรเจกต์แล้วก็ finish ของโปรเจกต์ Okay, so this is a start date and end date. Okay. The second way of doing the start date, end date is using a project information dialog box. So you click project information, then this box will open, and it will show start date and finish date. So you project information, you can and it should I should mention, you should click this button, statistics button. You click this button, and it will show
the start date and finish date. Okay. That's the, okay. And the third way of doing that information about plan's duration is you are creating project summary tasks at the top. So to create this summary task at the top, you use format and project summary task checkbox. So you click format, and there is a checkbox here. You click this click this checkbox, and you can see this line. This line is added, number 0. Number 0 means this is the summary task for the whole project. So in this case, this says the project will take 21 days and will start January 5th and finish at 3rd of February. อันนี้เป็นวิธีว่าเขาจะเบิ่ง start and finish date ของตัวจริงเรามีความวิธีที่3นะตัวที่2ก็เป็นวิธีนำตัวทางโปรโมชั่นตัวที่3มาเพิ่มproject summary task ขึ้นมาโดยเรียกในเป็น format การเรียกของติดตัวproject summary task ที่เราจะเห็นขึ้นมา Okay, you can also enter some notes for tasks. For that, you use a task notes command and enter any notes you want to enter. Okay, so go to task. And here's a note button here. So you, okay. For example, you take task 6, and you click this button. It shows a form you can enter any tasks. Any tasks? Well, I in this case get recipient CP. CP. List from public. Okay, then you click OK. Then it shows an icon, says there is a note for this task number 6. So if you bring your mouse here, it will show a message about this icon. So you can just bring your mouse over that icon. เพิ่มแสดงเรื่องในการเพิ่มโน้ตเพิ่มความอธิบายมันเข้าไปในทางสมมติว่าเราอยากมาไว้เราเขียนมาเหตุไว้แบบนี้ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างไรเราก็สามารถเพิ่มได้โดยว่าไปเข้าแท็บไปเลือกก่อนเราที่โน้ตเส้นตัวไหนตัวทัสไหนแล้วเลือกนั้นก็ไปเลือกแท็บทัสที่เป็นเพิ่มมาเลยตัวใจทัสโน้ตเราสามารถเพิ่มโน้ตเข้าไปได้ Okay. Step number 6, you can enter also hyperlink. Hyperlink means that a text that you can click, and it will open a browser and show a web page. So to do that, you are going to use a hyperlink menu. You right click the text
right-click the text, task number 8, and select hyperlink. So you right-click the task 8. There is a hyperlink menu here. Okay. And you enter some text here. So in this case, add to Spring catalog here. And you put address here. You put address of that hyperlink. So in this case, Microsoft site. อันนี้เป็นการอธิบายเพิ่มโดยเอาลิงก์ไปหาเว็บเพจอยู่อินเทอร์เน็ตทำคันไว้โปรเจกต์มันมีเรฟเฟอเรนซ์ไปหาทางนอกกรณีว่าง่ายขึ้นเวลาเราซ่อมข้อมูลนะแต่คันโบมีก็จะเปลี่ยนใจนะคันว่ามีใช้วิธีการลิงก์แบบเลือกทางสกอร์แล้วก็คลิกลูกหัวเลือกไฮเปอร์ลิงก์จะเห็นพอตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ก้อนว่าลิงก์ไปใส่ Okay, after you enter this hyperlink, you click OK. Again, now it shows a icon for hyperlink. So if you want to go that website, you right-click this icon, and hyperlink, and open hyperlink. Then it will show. It should show. I don't know why it doesn't show. Yeah, it is working, but it is very slow. Very, very slow. My computer has a problem. Anyway, so it is showing now Microsoft website, okay? So that's the link. I just put it in. Okay, that's how you enter a hyperlink. Next is almost done. Bear with me. We have 2 pages to go before a break. Now we are going to learn how to add columns in the table side. So there are many columns here, right? This is the columns. And you want to add another column. So how we can do it? So to do that, you just drag this middle bar to the right. Then you can see a column called Add New Column. Okay? Add New Column. So you click this header and select any field you want. For example, if you want to add a column for property called active, you select active. Then this column will show the values for the property of active. Okay? That's how you add new column in the table side. Also, you can hide some columns. Like if you want to hide this column, you right-click, and there is a hide command here. So if you click this hide, you can hide that column. Or and also you can drag some columns. You click it. You hold your mouse and drag
anywhere you want to place that column. In this case, now this active column moved to the left. You click, drag, left or right, and release it. Then you can change the order of the column. Okay, that's enough for early morning. So we'll take a 15-minute break and we'll come back.